Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masuk mengenai pembahasan mengenai lab seperti yang akan saya share di sini. Oke. Ada lab di mana labnya tersebut diusahakan sangat-sangat mirip, lebih mirip dari yang sebelumnya, di mana di sini ada sebuah rak di sini. Ini rak-rak ini tuh bisa digunakan untuk menghubungkan komputer-komputer yang ada di sini. Di raknya itu biasanya untuk mempermudah jaringannya. Jadinya di sini kita meletakkan ada sebuah switch, ada sebuah router. Ini ada multi-layer switch. Oke, ini S1, oke. Ini ada R1, di sini S1. Multi-layer switch-nya tinggal digeser saja. Nah, tidak digunakan lagi. Ada S1 dan R1. Biasanya ini sini tuh perangkat-perangkatnya tuh biasanya terhubung dengan jaringan luar. Bentuk model yang atas ini power distribution device. Ini hanya berupa konektor dan juga ada kabel di belakangnya. Itu biasanya seperti ini. Ini ada switch yang di sini, switch 1. Di sini ada R1. Tentu saja untuk di sini sudah dinyalakan. Ini untuk menyalakannya tekan tombol yang ada di sini. Ini tombol powernya. Dan juga ada tombol powernya. Kemudian di sini sebuah PC terhubung ke di zoom lagi lebih jelas dari semua perangkatnya. Di sini kita detail lagi, ada auxiliary, kemudian console in, di sini ada console. Ini artinya tuh bisa terhubung ke perangkat di sini. Dengan 1 not set, kemudian 3 bit kosong internet, ini bagi buat 3 bit yang 01, 00 dan 01. 00 terhubung ke PCB dan PCA terhubung ke switch 1. Pemrogramannya itu harus menggunakan komputer ya, sehingga yang secara fisik itu tidak mungkin tanpa menggunakan komputer. Oh ini server. Nah, kita topbox itu ini pindahin itu bisa. Nah, ini perangkatnya. Ada 2 perangkat PC yang kita asumsikan sebuah PC. Jadi PC desktop yang digunakan waktu bentuknya ini sudah tidak umum, sudah biasa ya di sini. Ini untuk menyalakannya. Kalau ingin melakukan konfigurasi, ada 2. Kalau ingin mengkonfigurasi router, kita hubungkan dengan kabel konsol. Konsol itu biasanya berwarna biru ini. Berwarna biru ini, di sini juga ada 2 kabel di sini. Di perangkatnya, sengaja saya zoom biar terlihat jelas. Dan di sini dia RS232. Ini terhubung dan ini untuk fase terdekat dan ini untuk RS23 atau disebut sebagai kabel konsol. Kabel konsolnya kita pilih, kemudian konsol. Untuk konfigurasi routernya di sini ada konsol. Konsol dengan bukan konsol ya, tapi konsol dengan konsol. Kemudian di sini dia juga terhubung ke pas Ethernet yang PCA atau PCB. Biar lebih mudahnya ini PCA ya. Ini terhubung ke switch 1, switch 1 tadi. Kemudian PCB ke router 1.
Ini terhubung secara menggunakan kabel Ethernet. Dia terhubung dengan kabel straight ke gigabit 00. Diikuti gigabit 00. Kemudian di sini juga nya terhubung ke ini yang Ethernetnya terhubung ke pas Ethernet 06. Pas Ethernet 06 terus Ethernet 05-nya ke router. Lihat saja. Kita pilih 06 ke 05 ke gigabit Ethernet 001. Itu. Nah, ini untuk fisiknya seperti ini, tapi biasanya kalau itu kita biasanya menggunakan rangka yang ada di sini. Ini itu masing-masing terhubung kemana saja. Ini harus tahu ujung satunya dan juga sehingga bisa terhubung ke jaringannya. Sama seperti ini, cuma menggunakan kabel rak yang ada di sini. Kemudian kita hidupkan semua. Ini kita hidupkan, cara menghidupkannya. Tadi ada tombol, ini. Kita tahu hidup dari mana, karena ini terhubung ke PCA dan routernya ya. Oke. Nyalakan, ini tandanya. Ini ada stop, kan, nah ini masih kosong ya. Terminal. Ini, oke. Ini pertama kali routernya, Mbak. Kemarin tidak melakukan routingnya di sini pakai tracernya. Ini R1 B00 ada 2 alamat IP 192.168.01, kemudian yang lagi 192.168.114 FP80 yang ini 2001 DB8 SCAD AI64 FP80 ini 2091 kolon-kolon dan lain sebagainya. Nah, di sini di switch-nya sudah ada settingan routernya, alamat IP-nya, terus 92.168.0.1 router 1, kemudian ini alamat IP fisiknya, satunya VLAN 1 192.168.1.2 NIC, kemudian PCA ini 1.3 kita setting untuk desktop, ini yang terminal ya. Nah, IP configuration PCA itu 192.168.1.2 PCA 1.3 yang subnet masknya 255.255.0. Kemudian IPv6-nya
2001 DB8 ACAD itu kolom 1364 A seperti ini, dan ternyata terus di Kediri dia memiliki alamat IP. Juga lain alamat IP fisiknya berarti impornya. Kemudian kita tutup dulu PCB. Stop di configuration. Oke, di sini kita lihat PCB ini 192.168.0.3. Kosong titik tiga. Nah, PCB 192.168.0.3. Sama default gateway-nya 92.168.0.1 2001 DB8 DAD ya, flash 4 sudah di depan. Kita cek lagi tidak di yang ini default gateway-nya belum ada ya, 192.168.1.1. Ini karena belum disetting sebelum ada di konfigurasinya. Setup topologi 39%, open topologi diagram, setup topologi serap daerah, kemudian hubungkan kabel-kabelnya, dan tadi power all device, control device, device connectivity. Di sini juga kan switch-nya itu juga ada konsolnya. Ini gigabit Mas Ethernet. Oke. Ini bisa langsung dikonfigurasi dengan menggunakan PCA. Konfigur IP address sama default gateway PCB kedua kita ping PCA ke PCB. Tentu saja tidak berhasil karena masih belum ada routernya. Kita jalankan saja pingnya, ping 19, ini alamat IP-nya dulu 168.1.3. Ini alamat IP-nya dia sendiri. Saya lakukan ping, kemudian ini alamat IP yang PCB-nya, PCA, PCB-nya saya lakukan ping. Tidak muncul karena routernya belum dikonfigur. Console router privilege access mode configuration, kemudian di username router class sebagai privilege access encrypted password. A, kita tutup lagi.
masuk ke terminal, masuk ke router. Kemudian kita lakukan setting password dari konfigurasinya. Kemudian show SDM. Show SDM. Masuk. Salah ini. Configure terminal, masuk, kemudian SDM refer dual. Ini sepertinya salah ini. Tapi versi 4, ini Cisco-nya 44221. Benar Cisco-nya 4421. Di sini ada nomor serinya 4321. Salah. Cisco-nya dimintanya 4421. Switch. Oh, salah konfigurasinya, harusnya konfigurasi di switch-nya. Kemudian background skenario-nya disetting kalau menggunakan switch interface, kemudian konfiguratornya, label, configure device, PCB, konfigurator. Ini konfiguratornya masih salah. Tadi konfigurasinya tidak di switch di sini, tapi di PCA yang masuk ke konsolnya yang ini. Ini ternyata SDM itu perintah dari switch. Enter konfigurasi mode, kemudian assign device name to router, kemudian host ya, sebagai L1, kemudian konfigurator sebagai saya buka dulu ininya. Konsol, intro router, kemudian
Privilege accept encrypted password, konfigurasi mode masuk ke di ini IPv6 unicast routing, IPv6 unicast routing ini untuk memanfaatkan ini. Video research, kemudian pretty much any other computer tutorial out there is going to show you how to write a client-side application or HTML, CSS, and JavaScript. And it's going to show you how to basically business logic on a web backend that creates, reads, writes, updates, and it puts them inside a database. All that's, on kalau access list MP banner boot, kalau lagi lupa di sini ada access domain. Directly to the server. We're going to access it via the browser. Enable password plus, kemudian Cisco console password, enable secret, enable passwordnya level password, kemudian privilege level to secret Cisco, kemudian unicast, kemudian nah di sini ada encrypted password, crypto pakai yang ini, crypto modul. Crypto, kemudian plain password, question, configure switch, console attribute, enable privilege access mode, and system version. Ini udah di setting alamat IP-nya. Ini 001, dia 192.168.0. 11 sini yang 01 GB, G001, G000. Ini FP interface G, interface G0/0/0. IP address 92.168.0.1. Kemudian interface konfigur terminal, interface gigabit Ethernet 0/1. Di address 192.168.1.1. 525.255.0. No shut. Nah, ini masuk ke
jaringannya. This will be a view list. Kemudian kita coba untuk melakukan And we'll be able to add new view items. perintah And we'll yang be able to sama. check items off of the view list. And before you get started, you can make sure you have Node.js already installed. Dua, satu, You can install Node with the package manager, or you can download it directly from the video. The first item in the blockchain toolkit is personal blockchain. We're going to use Bitcoin as a base tutorial. and so arti interface brief. So what is Ganache? What is a personal blockchain? Well, a personal blockchain is like a real Harus blockchain. dilihat di sini 01, 00 itu terhubung ke mana yang ini. And Ganache basically is the process of things up this blockchain. So we can use this without smart contracts. Harusnya ini terhubung ke 1 yang ini ya. Blockchain is really helpful. It's a valuable tool. So if you look at Ganache, you'll see Terhubung ke pas Ethernet 001, benar. Sini ini mesti dinyalakan dulu terlebih dahulu. Ini nyala. Ini kalau yang di sini kita lihat ping 192.68.0.1. Dia looping ke internetnya nyala jalan, tapi ke ininya routernya jalan, tapi ke perangkat satunya lagi mesti belum. Udah jalan. Perlu di setup lagi. Kemudian ini sudah nyambung sebenarnya yang ini. Dan bisa jalan ke satu-satu. Ini ke 03 bisa ngeting. Nah ini bisa jalan aktivitas sebenarnya. Ini kalau untuk IPv6-nya saya akan jelaskan minggu depan materinya karena belum masuk ke assign IP IPv6-nya. Di sini hostname VLAN 1 interface, kemudian enable privilege mode. Sudah bisa di ping ya sebenarnya. Sini modulnya harusnya di sini ada tombol untuk menyalakannya ya, di sini tidak ada. Ini juga tidak bisa dilakukan. Ini di PCI itu coba dihubungkan dengan VLAN-nya di switch-nya. Now, initializing Truffle project like this, if you say Truffle, yes. Now we successfully unlocked the Truffle project. And now I'm going to actually create a package.json file in order to, form some development dependencies for the project. Package.json. Sini sudah terbentuk sebenarnya. Yang jadi masalah itu bagaimana untuk konfigurasi switch-nya agak sedikit berbeda. Switch-nya ini bisa diakses. Biasanya itu ada. On the GitHub link in the description down below. So you can see the dependencies of the project. So I'm going to save it. 54% masih. And you can see we have a few dependencies like the Bootstrap framework. We use this for building out. Kemudian We've got some for testing the smart contract, a server for running the application, and some other Truffle specific development dependencies. And I'm blocking versions so that you can keep following this tutorial in the future. So make sure that all these versions match. Kalau untuk konfigurasi
dan si Line Console-nya. Now let's go back into our project and actually create the smart contract file that we'll use to build the to-do list. Do that by going to the contracts directory, and you can see there's a smart contract that exists inside of here. This is actually a smart contract. Sistemnya masih sudah F1, kemudian assign class. And now I'll create a new file inside this directory. Label secret. You see that do list is capitalized to do list. And it's the same project directory here. Label So now let me create the smart contract. secret ini kelas kemudian. The first thing you want to do inside this file is actually declare the version of the Slinky programming language that we want to use. Password. So we got like this. Enable. Sticky. Enable password. Kemudian enable secret class. Now the next thing we do is Enable password Cisco enable console class. and we want to call it smart track do list. Ini konsol, kemudian enable login, line konsol, Opening and closing pretty much. 0 sampai 4. Here we'll actually write all of the code for the smart contract. Go ahead and look the font up to get this a little better. So the first thing that we'll do inside of here is just keep track of the tasks that are in this Konsol and we'll store this value into the smart contract No, the way something. I get started and just make sure that everything is dan set up konsol properly 0 sampai 4. the smart contract to the blockchain and actually see if we can connect to it before we do anything. Line konsol kosong dimasukkan. Keep track of the number of do list Line konsol smart contract variable. kosong It'll be a special ini masuk variable for the default state variable. pas And you get buat a ini variable like this. Say, do that. Cisco, kemudian The state variable inside of Solidity ini into the blockchain. And that's what they're called state masuk variables. sini, They actually kemudian represent the accept state of the kedua. smart contract. The state of the smart contract is going to change anytime this task count changes. And these are a lot like, class variable or object-oriented context. Where, Accept. the scope of the variable belongs to the entire smart contract. Di sini Do that more as we continue on through this tutorial. dan But PT initially, we're going to put this guy to 0 like this. 0 sampai So, 15 there's a way to read this value pas from the buat smart contract. Cisco That does is login, actually provide some exit ini untuk konfigurasinya. that allows us to read the value text. Dari perangkatnya encrypt password, plain text semuanya di encrypt, passwordnya untuk sini practice Using for our basic smart contract, password encryption. set this project up and Ini actually put it to block. password semuanya itu di encrypt semua. Kemudian Come back and we have built the create process. banner, For now, we just want to do a simple text, make it more proper. Compile the smart contract before it goes kemudian to the blockchain. Make sure that we wrote all the code correctly. banner mode ini untuk You can see that it actually created some new here. Here's the build directory. The kemudian JSON. authorize This is actually a JSON representation of the smart contract that's created by Truffle. And it contains some information that's useful to mode us. banner mode API. ditandai authorize access on only is prohibited. This is actually the bytecode that gets run on the Ethereum virtual machine. Yeah, there's a lot more useful information inside of here, but I just wanted to show you that initially. Now, in order to actually put the smart contract on the blockchain, we want to create a few more files. That's going to be the core of the rest of the project. Ini namanya harus sama karena di biasanya In order to connect to the blockchain, dinilai itunya nilai hasilnya Truffle-big. ada I'm actually going to paste some code inside of here. Again, you can get this code from the repository for this project, the GitHub repo that I've got down below. There you go. kemudian What's going on here? masuk ke sini, kemudian configure
other networks, but here we have Asset. a network that's actually Mode bannernya active board interface of the router. Ini diaktifkan, kemudian di setting alamat IPv6-nya, interface G0, kemudian IP address, kemudian IPv6 address sama dengan 2.0.1.8.ad:1/64. Actually, copy the content of this. Actually, a new file in the same directory. Call it 2. Say boy track. Oke, Yes. What's inside seperti this ini. directory? If you do Ini sudah migration, update IPv6-nya, so what kemudian well, you come from another development background where you use a database. You interface might have to G0/0/1. table Ini IPv6 address-nya adalah 20.8.8.b.1.1/1/1. basically just a big database in one sense. Whenever Ini blockchain, you're up in state, and thereby you need to migrate. link lokalnya di setting juga. Migration followers here are not IPv6 address link lokalnya itu make sure your instruction number FA inside here. ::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 :change this, change migration, to do list. 80. So to-do list from artifact require, Trumpet creates a artifact out of this to-do list.json that we saw a second ago. And that's going to be just an abstraction of this one. Link lokal. Now let's actually run the migration and deploy the smart contract to the blockchain. FE We're 80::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 yang interface G001 yang And we'll run the migration like this. exit interface G000-nya To be successful. So what we've done is ini actually put the smart contract to the blockchain. And IPv6 if you open the address you'll see FE 80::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 :6. the balance of Ether, 64. is actually gone down by a little bit. That's because deploying smart contract to the blockchain actually costs Ether, it costs Link gas. lokal. And we can see that this account has done that. It actually takes the gas fee in order to deploy Oke, di sini makanya sudah aktif atau tidaknya. So IP interface brief. Now open the Trumpet Ini console over to IP versi 6-nya seperti ini ya. this, the Trumpet. Dan ini alamat IP-nya yang 00 ini 01 ini 1.1. So the do list is the name of the. Ini untuk mempermudahnya itu pakai description tapi ini tidak perlu ya. Kemudian We've actually retrieved the smart IPv6 contract, deployed copy it to the blockchain, and assigned it to this variable do list. And you'll see this keyword. unicast routing. We must interact with the blockchain in an Kemudian di stack. N, If you ever develop a JavaScript application, kemudian you would know that copy running running config ke config S, there's lots of ways to do it. But with Trumpet version 5, copy running config ke start config ini yang sudah kita setting sudah. So, IP interface brief ini sudah di setting dengan benar. Hanya 00 dan 01. Intinya oke. Kemudian set di clock daripada routernya. Ini set clock pada router. Kita masuk ke configure terminal. And now we can actually see the count of tasks that we created in the smart contract. Clock set di ini dilihat clock set sekarang awal 10. Now Trump will actually stores that as a big number whenever we retrieve it.
10.41 titik ini dari provinsi juga. Seperti ini. Clock set, kemudian sekarang tanggalnya 11/11/21. Nah, ini set clocknya, clock setnya, kemudian from command from window PC A di ke PC B, kan tadi ya, ini PC A ke PC B nya itu yang ini sudah berhasil di. Kalau belum berhasil berarti belum di setting dengan baik. Biasanya kalau begitu di set selesai, ini masih belum request timeout karena masih menunggu konfigurasinya berjalan. Setelah itu jalan bisa dijalankan. Kemudian kita mengkonfigurasi switch. Kita lakukan ping 2001 ketik CAD DB8 CAD kolon 1. Di pingnya itunya titik koma Pak di SB8 antara SB8 sama acak. IP-nya yang ini ya, DB8 dulu, DB8 CAD kolon S ya, kolon 3. Let me pause and explain some more features of Solidity, right? Solidity is a statically typed language. In fact, you can see the data type listed here, units. This is an unsigned integer. DB8 2001 DB8 ACAD kolon 3 slash 6. And we can give an attribute like this. We can say unit B, this will be the ID of the task. This is going to be an unsigned integer. It basically just means an integer that can be negative. Kita ping dulu yang lokalnya dulu. DB8 kolon 1 kolon 3. And that'll represent the checkbox state of the to-do list, whether the item has been checked off or not. So that's how we'll actually model the task on the to-do list with the data structure. And now we need a place to put these tasks. Where will they go? Well, we effectively want to put these in storage on the blockchain. So how do we do that? How do we access the storage? We need to create a new state variable, like we did here with task count. Remember, task count is getting written to storage. CAD kolon 3 harusnya ini. Itu dia ping dirinya sendiri ya, PCA. Nah ini PCB. Request timeout. Setting PC8-nya. Now, mapping in Solidity is a lot like an associative array or a hash in other programming languages, where you store a key value here. And when we declare this mapping here, we can cover the data type of the key, which is ada which is, this struct that we have here. Ini physicsnya masih belum jalan ya. Dia nge-ping dirinya sendiri. Nah, sudah bisa. Masih belum settingannya belum. Ini epic configuration. And that will give us a reader function for free provided by Solidity that will allow
Nah, belum bisa melewatkannya ini. Do that, we'll create a function called create task. Dicoba routing FTP switch-nya. Inside here, we provide a single Di sini ini argument, ada which is the content of the task itself. ada kabel String, memory. konsol. Kita zoom ya. Ada konsol di sini. Now inside this, Konsol ini yang terhubung ke perangkat yang tadi PCA sudah di the first thing we'll do is determine the setting ID di of sini. the task that it's creating. CB. Sini. Bisa langsung connect sini. And you see that each Kemudian task has an ID. untuk memudahkannya itu sendiri, sebelum dimulai itu harus di setting switch-nya. Like this, with the Sini task count. dia ke terminal sama ini, tapi yang itu terhubung ke switch. Ini enable show SDM switch database manager atau SDM ini cache MAC seperti dan lain sebagainya. Masukin ke configure terminal, masuk SDM prefer dual IPv6 IPv6 default, masuk sini and reload. Yes. When we say equal, we'll create a new task. Yeah, like this. We just say task. Reload successful sini biar bisa melewatkan traffic IPv6. Jadi coba lagi tutup konsolnya, di run. Ini satu tontonan. And it's a new task, so it's not completed yet. So we say false. Now we have a way to actually put tasks inside the computer. Masih belum jalan ya. Reload. Harusnya sudah bisa IPv6-nya sudah di reload, kemudian mau version masuk ini ke terminal ini, masuk ke switch-nya lagi. Enable. So, we do that with something called the constructor function for the smart contract. So if you've ever used So, programming language that has SDM. an initialize function or some sort of object, you can hit, prefer. use, like that, you've seen a constructor before. So basically, this is just going to be a function that's called whenever the smart contract is run for the first time, which in this case is upon deployment. So Ini the ke constructor function, you PCA have to add yang kiri, task DP8 yeah, like this, Oke, you ada. say create task, task in. So now whenever we access the smart contract for the first time, it will have a default. ini dua step, kasusnya aktif, kemudian ini dijalankan lagi untuk menjalankan IPv6. Right now, let's actually compile the smart contract to make sure it works. We say truffle. Now some syntax errors or something like that. See? CB Now let's actually open the console, see if it works. The truffle. We'll do that. Make sure ini untuk ada masalah dengan di off-kan, kalau biar enggak IPv6 juga di off-kan untuk mempermudahnya. Figur switch dengan bilang interface-nya CB dominan. Oke, kemudian kita ini bilangnya semuanya terhubung ke jalan satu.
yang terhubung kan cuma FA005 dan FA006. FA005 ke perangkat router, Now go to the trouble console. FA06 ke PC B. Kemudian And what we'll do is actually list out the to-do items. So I will get a copy of the to-do list. Okay, to-do list equals await. masuk ke enable, kemudian Make sure the address is there. sini ya, cancel exit mode, regular enter configuration mode, konfigurasi. Okay. Now Now we have to list out the Oke, items. postname So let me explain things in S1, We want to call this task function that's provided by Flutter kemudian to list out the task and then do it. configure activate VLAN, kemudian Public, so Flutter can give us a task di function. VLAN 1 dengan IP 192, Whenever we call this function, it won't just return all the tasks ini in the list. 192.168.1.2. That's because Solidity doesn't do that. Masuk ke interface Mapping is a dynamic VLAN file. There's no way, 1, you know, nanti addressnya sama kayak ini, 92.168.1.2. and so you can't iterate over it, and you can't just return the entire thing. You actually have to reference the 255, items outside of the file. 255, And that's why we're using 255, the task count counter cache here. So we have the task count of 1, and we use only one task in the to-do list, and we just have to call this function one time to get that Oke, task. kosong. We would pass in the ID, which would be 1 in this case. Sudah masuk task. ke sini, If we're 10, we have to do this 10 times. We call this function once with 1, then return task number 1, we call it second time with 2, and then we return task number 2, etc., etc., until we get 10, which basically return task number 10. That's how we would do that. If you're doing it on the client side, you would use a for loop or something like that. kemudian switch enable, masuk ke fix address, And now, kemudian console, we can just reference, the only to-do item inside of here, the only task is this one. So we could say, configure default gateway await, new list, di default. task, 1. New task. So there's the task. You can see the content, check out adaptiveversion.com. You can see the computer is false. You can see the ID is 1. You can do that. But you'll get the task. So I've got a function. It's an attribute. Okay, so now we've actually migrated this smart contract to blockchain. We've been able to list tasks. Tapi addressnya di setting, kemudian bisa doang stepnya yang ketinggalan di pelan-pelan dulu apa yang diberikan di shop kemudian exit sudah ada shop IP default gateway-nya 192.168.1.1. And we'll create an app.js file Kemudian to store the JavaScript code. di set konfigurasinya ke di So go to the project and see the app.js file. And another file we actually want to create is ES-config file. So the Yang config ini- is a browser sync configuration. The browser sync is something that we use as a part of Light Server. So if you go to your package JSON file. this is yang Light tidak bisa Server. diping bukan tapi We hanya tapi yang versi bisa diping. need to Ini configure alamat to know about ini 19.168.168.1.3 ini yang setting ke alamat A. we want to tell it where these smart contract JSON files are. We also want to tell it where our node modules are, pull out some dependencies for building out the front end.
kemudian alamat IPv6-nya masih belum kena, belum ini. Di web report So inside this file, I'll actually paste in some code. You can actually get this jadi dia configuration bisa melakukan ping ke alamat IP-nya dia sendiri. project from GitHub. Dari sisi sini I'll paste it inside here. And don't worry too much PCB about this. terminal, oke, dia melakukan ping 192.168 Server configuration dulu dia this. And berhasil 1.3 ini ke PCA, PCA ini ke PCB berhasil sukses. Dan so IP root di so IP root di sini terus saja kita melangkah ke PCA. PCA ini nyambung ke terminalnya. Terminal ini nyambung ke routernya. Enable jadi kelas. Jadi switch. So IP interface. So IP root. Nah, ini masih routingnya masih ke IP versi 4 ya. So IP apa aja di sini IPv6 root. So IPv6 root. And yeah, we have to mark up Directory connect, satu directory connect. Kita ping 2001 kolon 8 kolon ini saya ping ke PCA 1 kolon 3 bisa diping dari routernya ke PCA maupun ke PCB berhasil di IPv6 di routingnya. Di sini sepertinya di project ya untuk matikan develop gateway dari static di sini belum diisi. 001 DB8 CAD kolon 1 kolon 1. Mudah-mudahan benar ya project-nya. Basics interface. And then a completed task. So if we have an uncompleted task, we'll go to this list and then we complete them over here. Ini satu Fantastic. yang ini dapatnya sehingga dapat yang /1.1. Yang ini yang PCA. Sedangkan yang PCB biar cepat ini kemudian kita kan ini ping PCA ke CB dengan menggunakan IPv6. Sedangkan alamatnya dia sendiri itu yang ini 1.3, tentu saja bisa mereplay. Sedangkan yang alamat PCB sudah berhasil. Default gateway itu sangat penting sekali karena dia tanpa adanya itu dia tidak bisa terhubung. Nah, ini completion-nya 92 bisa di
cek result di sini, assessment item, default gateway-nya, default gateway FTP6, PCA, PCB, description, nah description-nya tadi koneksi antara R1 dengan ini belum dimasukkan, PCB dengan default gateway-nya, FTP6 itu padahal sudah saya setting ya. Ini PCA, ini default gateway FTP6-nya, ini sudah saya setting 201 DB8 ACAD 111.1. Kemudian PCB, nah ini kolon-kolon 1. Harusnya ini tidak masalah, sudah disetting, sudah buktinya sudah disetting, tapi dia masih belum bertambah competition-nya. Oke, ada yang ditanyakan mengenai materinya? Memang mesti pelan-pelan untuk kerja, sehingga saya rekam dan saya bagikan di YouTube untuk masalah ini. Ditambahkan lagi mengenai description yang tadi, yang errornya tadi. Di sini check result, di sini assessment itemnya, default gateway FTP6-nya masih salah. Harusnya itu di setting default gateway-nya itu sendiri di setting di harusnya di setting, kemudian di local address-nya 80. Jadi sebenarnya cukup dengan menggunakan link lokalnya. Link lokalnya itu FT80:1. Di sini bisa dilihat bertambah, bukan di alamat ya, itu fisika, tapi yang di link lokalnya yang dimasukkan. Tapi tetap bisa melakukan ping juga ini ke PCA ke 003, bisa dilakukan. Tinggal deskripsinya saja yang tidak berhasil ya, di return link deskripsinya. Ini di pas dulu di terminal. Oke. Interface G0 ini description link G00 itu antara link R1 dengan PCB. Salah itu description-nya. Tadi ini sudah dicek result, cuma yang bermasalah itu belum 100% sih description-nya. Ini description-nya dari gigabit Ethernet 00 ada description-nya, komennya
HTML file. See that we have a place link for the account. description This will be the, we can actually add the account. We'll do that in a second. Now, back to the description Cisco. see if it works properly. Yep, there we go, you can see here. We can verify that's the same account and then. Description ini virtual interface. Nah, itu ditambahkan di sini. Ini di PCI terminal, link domainnya tadi ini description virtual interface, link ke R1 to isi B. The first thing we'll do is actually pull out the smart contract Description based on the R1 do this to equals isi place. kemudian Get this, exit interface do it. G0 G0/0/1 If you remember in Uh, the config file, description we close the build link contract structure. R1 to S1. Kita cek lagi kompetisinya 100%. Sudah sesuai. Ada lagi yang mau ditanyakan mengenai materinya? Memang sudah mudah untuk konfigurasinya. Ini real seperti konfigurasi yang ada di Cisco, kemudian routernya itu sudah konfigurasinya seperti ini, pelan-pelan dirunut sampai kompetisinya sampai 100%. Ada yang tanyakan? Sengaja linknya saya rekam, record, kemudian saya sharing di YouTube atau di laptop dan lain sebagainya biar lebih cepat. Baru yang 10.44, satu lagi yang ke link yang 11.1.4 11.10.2 ini 11.10.2 seperti yang 11.10. Jadi sama seperti ini, ada dua S1, WR1, WR2, S2. WR1 LAN 40 host, WR2 LAN 20 host. Seperti itu. 10.10.2. Ini ada S-nya, ada switch-nya ada 2. Routernya ada 2. Switch S1 dan switch S2. WR1 dan WR2. Kita terserah yang mana dulu di setting, yang penting linknya benar. Suka-suka tumbukannya ya, mau ini bebas aja. Kurang bisa dihitungkan dulu. Tidak ada perangkat PC di sini digunakan untuk setting konfigurasi. PC 1, PC 2 ini bukan untuk ini ya, lakukan ping, tapi untuk konfigurasi router-router yang ada di sini. Konsolnya cuma ada 2. Switch-nya ada 2, ada skema, kemudian variabel length, subnetting, DSM, 2 router Cisco yang ini, ya lebih mudahnya di sini.
BR1, BR2, Swiss 1, dan Swiss 2. In order to see this change, you have to get Kemudian how many see the okay, put here. di slash 25. Slash 25 itu berarti belakangnya itu 128. Kalau 128 ini 33.128. Ini berarti 128 setelahnya, bukannya kosong. Di cut artinya 2 168 3 itu 128 slash 25. Slash 25 itu berarti kita panjangin semuanya ini sampai terakhir ini 124 tambah 1 itu network segmennya seperti ini. Itu 128. Ini network segmennya 128. Ini dengan menggunakan in-nya tuh 32 1. Ini yang paling enak itu dari 24 berarti 25 26 27 28. Sehingga di sini 25 26 27 28 29 30 31 32. Ini panjangnya kita potong 24 ke atas saja, ini dijadikan netmasknya jadi 1. Sehingga bit ini adalah angka netmask dari 128. Ini 128 itu dikatakan semua itu bitnya menjadi 0 semua. Ini dilihat dari 8 bit yang terakhir atau 25 atau di sini kalau per byte-nya itu di sini 1 2 3 4 5 6 7 8. Atau jika diurutkan ini pangkatnya 2 pangkat 8 2 pangkat 7 dan seterusnya. 2 pangkat 7 2 pangkat 6 dan seterusnya sampai 2 pangkat 6. Sehingga 128 itu didapat dari 2 pangkat 8 sama 128. Ini netmasknya. Dan juga ini dimulai dari alamat IP-nya itu yang ini 19128 sampai titik 256 yang dijadikan sebagai broadcast address-nya. Sini disebut sebagai ini yang alamat ini disebut sebagai alamat network ID-nya. How many hosts dan juga addresses dan subnet are available. 25 ini dan subnet mask ini available-nya berarti hostnya ada 126. Karena dikurangi 2, dikurangi broadcast address dan kita dikurangi network ID. Largest subnet description, total number of host address, kemudian subnet di dalam network topologi tentukan dari largest subnetnya, subnet yang terbesarnya. Ini 40 host, ini 25. 40 yang terdekatnya itu berarti 62. Di sini 128, 44, 32, ini paling kecil. Di sini 25 host, kecil lagi 16 atau 2 pangkat. 2 pangkat 5 itu 16. Ini 128, 64, 32 dan 16. Yang terdekat
Misalnya kita bisa menggunakan 226, ini bisa menggunakan slash 26, ini 25 jadi 26, yang ini bisa menggunakan slash 27. Determine the second largest subnet, jadinya ada 64 di sini. Kalau yang S1 itu alamat IP-nya 191.3.128/26. Karena slash 26 berarti ditambah 64 untuk network ID-nya. 128 tambah 64 itu 192. Silakan dihitung dengan kalkulator. 3.192 slash 27. Ini untuk yang S2. Ini untuk lab 11.10.2. CDA dan lain sebagainya ini dibuat 40 host, BR1 33249 terus 121 BR233250179 ya. Configuration application platform dilihat konfigurasi kabelnya ini kosong dengan kosong-kosongnya kosong-kosong. Kemudian satunya dengan FA05. We'll say we can see what happens. You might have errors, but we can just address those as they come up. There it is. Boom, it worked. We've actually successfully lifted the task from the contract to the blockchain. Sama FA0. And we can see the first task inside here, which is check out that university. Do that. Router dengan router, system message. Klik dan router switch from controller, configure basic setting untuk setiap router. Sign class exact. Coba dicek result apakah kabelnya sudah benar apa belum. Nah ini benar S1 ke ini pas Ethernet. Ini PT layar 0, PT layar 4 password, PT layar 0, PT layar 4, PT layar N, 3 bit Ethernet, description koneksinya, kemudian yang dari BR2 ke 00. Oke, tadi yang ke link ke BR1 benar, link ke BR2 sudah benar, link connect ke link itu BR2 sudah benar. Di sini tentu saja menggunakan kabel konsol, auxiliary konsol. Satu lagi tentu saja juga menggunakan ini cuma 2, disediakan konsol ke yang B, konsol. Sini tulisannya RS232. Itu bentuknya seperti kabel DB2, DB2, keluarannya konsol. Konsolnya ini merupakan kabel rollover bolak-balik. Jadinya di putih oranye itu dibaliknya jadi sebaliknya.
dari coklat putih coklat dan selanjutnya pokoknya dibolak-balik aja, kebalikan daripada kabel yang biasanya. Kemudian di konfigurasi calculate subnet mask. Nah ini IP address-nya itu dapat yang ini. Oke, device BR1 0193249 ini 248. Service G01 ini 250. Ini hanya digunakan untuk koneksi internet ini saja ya, antara ini dan ini. Kemudian BR1 ini 129, seperti yang tadi saya jelaskan. Ini alamat IP selanjutnya itu berarti 129 /26 dan ini 193. Nah ini network ID-nya ini network ID. Network ID-nya pada alamat IP-nya. Biasanya dari sini 192.168.3.129 ini alamat gateway atau router atau yang fungsinya seperti itu lah. WiFi untuk ini WiFi akses lah, WiFi akses. Nah ini juga sama, alamat selanjutnya itu 192.168.3.193. Ini dapat dari ini subnet mask ini sudah dihitung. Ini slash 26 ini ada 126, ini slash 27 ini ada 64. Ini 64, ini 32. Maksimal ini maksimalnya slash 26 ini ada 64, 62. Sedangkan yang ini sampai maksimal 30. Di settingnya seperti ini. Oke, ini PCA yang asumsi seperti ini PCA. Itu saja di PCA laptop terminal masuk ke sini. Masih belum terhubung karena tidak dihidupkan. Lebih dahulu ini tandanya hijau, kita zoomkan. Kalau hijau dia hidup. Nah, ini diakses di terminal yang di PCA. Terminal. Nah, nanti mesin akan bergabung. Sudah kita tentukan alamat. Setting edge router, establish control connection antara router dan ini, kemudian device assign class sebagai privilege access and encryption password. Cisco password. Configure terminal. Enable password biasanya itu Cisco. Enable password Cisco. Secret itu kelas.
login untuk password, secretnya itu masuk ke enable. Kemudian PTY masuk ke login PTY, terus ke PTY dulu. Kemudian ini dihitung semuanya, masuk ke pretty easy. That's how you trigger events inside of this. And we can track the events anywhere that can. Over here, I'm going to go ahead and actually write the test for creating this view. Example on here. ke PTY. Dan koneksi And first, we'll say, LAN kosong create that. put kemudian login. And we'll take the test. Kosong First, we'll check that the account thing. That's the first thing we'll check on. We'll ensure that the coding that di cek resultnya. now we'll do is check that test is actually triggered. And, dig into the log. Masih salah di sini. Dan cek dan kosong dua. And the event that can contain, so we'll say current event equals Dan PTY kosong and you can watch it 4, passwordnya itu login. Kemudian ini bertambah kalau benar bertambah. Exit. Kemudian ini kita melakukan setting terus kabel network, Cisco LAN PTY kosong, kemudian encrypt the plain text. Exit. You can see right here. You can't see exactly what's inside. Passwordnya di encrypt, kemudian encrypt password. Nanti di konfigur terminalnya di script tidak ini kalau bingung dimasukin ininya. Next time we'll see all this
the, our event triggers whenever we call this state. That's how you write test, for the straight test function and click on it. Now let's go to the front end application and pick that way. Now, before you jump back into this, make sure a few things are correct. Do that. Negative picture. Okay. So what I'm going to do is actually enable Di encrypt passwordnya lupa. form to have on-site function. Save the website. Here, and we'll hit enter. So I'll go back to the app.js file. It's actually app that create app. So like this. Do it down here below the create app. Create a function. So what we'll do is true. So let's call this, we're going to show the later. And we'll do it. Okay. Configure terminal, enable. Now we're going to actually call the smart contract function. Call this create task function. Service password encryption. Service encryption. Ini sudah di passwordnya, nambah passwordnya. Kemudian banner mode DD. Mode D. And we're going to do that. Whenever this is finished, And I'm just going to do a shortcut and reload the page. So and that whenever this is actually finished, go ahead. kita bisa ngetik ya All the di tasks that walk in. project. So then having to like, what's the name, extent, move one page, this is how we do this stuff. Going to, And auto so, and auto application, device access is deleted. Tanda seru, tanda N, basic. and like I said, there's no button here. You just want to hit enter in order to make this work. There we go. We successfully added task. We did task number one was added to the list. Go and check the Nosh. You can see Configure terminal. we can log. Banner itu mode service password enable. Anyway, that gives you an idea of where you can put it. So we successfully created a new task on our to-do list. And we've done it in the smart contract. We have done it on the client side and written text to make sure this works. So that's it for this section. Masuk ke config, kemudian banner
kemudian Now, the last thing we're gonna do in this tutorial is actually check off the tab, um, do it. Yeah, so here, down here. So like this, first, so we're gonna click do it, we'll create a function. We'll call this double. What do you want this function to do? So we want to take this struct and we want to find a specific path to change the value. So if the value is already true, we're going to change it to false. Basically, it's going to check the value. Says it's going to check it. Okay. So this function will need a parameter, we'll need an ID of the task we want to actually toggle. So ini harusnya masuknya bisa. Biasanya mode day-nya itu sendiri langsung So first, we will get the task. So we'll need to read the task out of that task count, which is the same thing. We can maybe ID of this. So that like we set the out, which is assigned to a variable. When we do this, we want to actually declare the variable with the type. We're actually going to do this. So it looks kind of funny, but this is how we do that. persen. Underscore. Tes dicoba dulu karena auto as access is prohibited. Masuk ke sini. Ini kalau kita keluar di sini and exit and authorized access is prohibited. Ini passwordnya Cisco. Enable passwordnya secret. Di kelas. Enable-nya itu kelas. Oke. Untuk ke sini di mode D-nya banner interface IP address untuk configure interface untuk setiap routernya. Di sini isi satu, di sini juga ada isi dua ya. Ke desktop belum menyalakan. Desktop terminal no enable, kemudian configure terminal, passwordnya adalah Cisco, enable, secretnya adalah plus, kemudian LAN PTY 04, password Cisco login. Set service password encryption sudah di encrypt. Kemudian banner di
persen. Oh, nice. Access is prohibited. Tanda pesan. Ini saja untuk melihatnya. Berikut ceritanya, exit. Antara akses prohibited. Ini harusnya ada passwordnya. Ini pas konfigur terminal lain kosong passwordnya di password juga access login. Interface masing-masing router di close dulu, nggak masalah karena tidak dimatikan routernya. Biar aman disimpan lagi. Terminal, oke. Sekarang konfigur interface-nya kita lihat di sini router 1 yang disebut sebagai BR1. BR1 ke BR2 ini routernya itu 3329 BR1 BR2 ini. Interface G0/0/0 figur terminal interface G000 di address 192.168.23. Kita lihat atmasnya 192 252 33249 49 255 biasanya itu cuma 252 oke. Yang isi itu sama yang interface 0/0/0/0/192.168. Dua lima kosong dua lima lima dua. Oh, bisa lakukan ping spasi ping 2.168.33.1. If you remember in the previous section, we actually wire now for rendering the task. Tiga 249.252 ini 33250.252 deskripsinya di sini masih belum bisa di ping ya, harusnya di This is important because it kind of shows you the nature of what's in development.
it in yet? Well, Nah, sudah bisa. we forgot to run the migration. Yang di sini juga sudah bisa. So we added a new function this time. We didn't actually do a new copy of one function. Salah alamatnya harusnya 249. Penting. 249. Oke, sudah bisa di-ping. 250 dan 249 yang G0-nya. Yang ini kita setting alamatnya itu sendiri. Ini description-nya ini link isi 1 dan isi 2 link to BR1 link to BR2. Di sini description-nya link to BR2. Kemudian name BR1 ini exit hostname BR2. Kemudian interface G0/0/1-nya ini IP address-nya yang ini 332.33.193. Address 192.168.33.193. 255.255.254. B224 description-nya description-nya ini link to oke, yang isi 2 BR2 itu link ke 2. Description link to S2. Kemudian ini isi 1 yang BR1 itu sendiri 33.129.192. Interface G0 16.0.1 IP address 129.255.192. Description-nya link to us. Sini sudah 95. Control push and configuration from BR1 link ke BR2. Kemudian di sini nah ini standar copy dan config ke standar config. Yes. Lagi
konfig ke start config. Ping 192.168.33 itu IP interface brief. Tadi kita bisa melakukan ping 192.168.33.249. Bisa 33 ke alamat yang satunya lagi yang di sini, yaitu 129. Itu IP interface brief. Itu IP root. Ini BR2 193 27. Harusnya sudah bisa di ping ya, IP yang di ping, IP-nya ini sudah 100% komputisinya, karena ya dia bisa melakukan ping ke 68. Alamat BR2 itu 19. Ya, atau lagi alamat 129. Ini sudah benar ya, semuanya bisa di ping dengan menggunakan filter yang langsungnya itu yang di alamat ini 249 dan 250. Nah, kita lihat bahwa di sini bisa di ping 192.168.3 249. 250 ini alamatnya. Kalian bisa di ping juga sama ping 92.168 3.250 bisa di ping. Jadi dia bisa memping lokalnya dia sendiri, yaitu harusnya bisa memping PR1 itu bisa memping 3
3129 dan 33193. 129 ini vokalnya dia. Ini 193 ini belum di root. Ini biasanya tergantung algoritmanya, algoritma routingnya. Ada yang ditanyakan mengenai materinya? Kalau tidak ada, saya akan melakukan absen. Pastikan recordingnya.